Merhaba arkadaşlar. Bugün Tofaş far camının değişimini yapacağız. Öncelikle bir adet maket bıçağına ihtiyacımız var. Maket bıçağına şöyle farımızın köşesinden silikonları kesmeye başlıyoruz arkadaşlar. Silikonu çok güzel kesmemiz lazım arkadaşlar. Çıkartırken zorlanmayalım. Evet arkadaşlar, silikon kesme işlemi bittikten sonra bir adet küçük tornavidaya ihtiyacımız var. Düz tornavidaya. Tornavidayla yavaş yana şöyle köşe taraftan silikonu kaldırmaya başlıyoruz arkadaşlar camla beraber. Bunu yaparken çok dikkatli olursanız tavsiye ederim, çünkü cam kırılabiliyor. Camımız çıkmaya başladı arkadaşlar. Şöyle camımızı çıkarttık arkadaşlar. Aynamızı dikkatlice yerinden çıkartalım arkadaşlar. Arkadaşlar, kalan silikon artıklarını çıkartırsanız camımız yapıştırdığımız zaman daha sağlam ve sağlıklı olacaktır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben aracıma şöyle şeffaf bir cam filmi aldım arkadaşlar. Daha iyi ışık versin ama park lambalarında daha iyi göstersin diye şöyle bir şeffaf bir cam aldım. Önce bir oturacak mı yine bir test edelim arkadaşlar. Şu an arkadaşlar yerine oturtturduk. Şimdi silikonlama işlemine geçelim arkadaşlar. Yeniden çıkartmamız lazım. Zaten yerine oturmuş zaten.
Bu şekil kalsın. Evet arkadaşlar, silikon çekerken bol bol çekersek aracımızın su almasını önleriz arkadaşlar, far camımızın. Evet arkadaşlar, şu an silikonu çektim. Şimdi camın montajını yapacağım. Şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi silikonu çektim. İşlemimiz bu kadar arkadaşlar. Siz de yaparken elinize silikon bulaştırıp pek cama dokunmazsanız, çünkü dokunduğu zaman lekeler kalıyor. Lekeler de çok zor çıkıyor arkadaşlar. Benden bu kadar. Görüşmek üzere.